Eventonan ku Fundashon Bon Intenshon a bin ta trahando riba dje pa loke ta trata selebrashon di Dia di Bandera ta Festival di Pueblo 2018, dia 2 di yüli próksimo den Bredestraat, Otrabanda. Percy, un festival ku boso a bin kuné, un festival laga nos yam'e di pueblo, netamente krioyo, kiko ta henter e pensamentu tras di e festival aki? Osea, nos tabata tin un kos, anto nos tin ku bisa ku presidente di Fundashon Gregory Elias a bisa na un par di okashon ku nos tin festival tumando lugá na Pietermaai, tumando lugá den WTC, tumando lugá den di otro tayanan ku nos tin. Anto tin manera otro banda no ta den e parti aki. Anto un di e kosnan ku semper a hala atenshon ta ku e parti krioyo ku e parti di otro banda ta. Anto netamente esei Gregory a pensa e ora ei riba Festival di Pueblo pa nos trese esei den otro banda. E ta hopi trabou, nos ta hopi leu kaba, pero tin un entusiasmo enorme pa loke ta trata e festival aki i manera bo sa nos ta bay konsentrá riba kosnan ku ta kosnan netamente krioyo den pa loke ta trata e festival aki. For di unda ta bay sera kaya i te unda i kuantu tarima ta bay tin? Nos ta bay tin den e kas aki sinku tarima. Nos ta bay sera kaya for di Neto Bar bay ariba nos ta bay sera kaya. Ke men di bo ta bay haña e ora ei tarima Boy Dap, tarima Rudy Plata, tarima Doble Ere, tarima Ellis Juliana, tarima Macario Prudencia. Eseinan ta viadukto na Landsloterij, bay ku e Brionplein, Plentjes Misa di Santa Ana y tambe mas pariba entre Enia cu Barberia Jopi. Nos ta bay tin e sinku stagenan cu nos ta bay buta cu ta bay bira stagenan cu nos ta bay intercambia naturalmente cuminda crioyo, cosnan crioyo, obra di man, arte, bendemento di buki, Corsou, etc. Pero cosnan netamente local cu nos ta bay haci den e caso aki. For di ki ora e evento ta kuminsá i te ki ora boso tin idea di terminá esaki? Mi ta kere esaki ta un bon kos pa nos aklará un par di kos, ku nos ta trahando en estrecho koperashon ku gobièrnu di Kòrsou i wende ora ku nan evento seremonial protokolar kaba na Brionplein, nos ta kuminsá ku nos evento den otro banda. I wende ta un kos kon ku nos a plania huntu ku gobièrnu i. SKO ta dunando su koperashon tremendamente kuné i Kas di Kultura ta en grande representá den e organisashon aki. I nos ta kuminsá for di un or di merdia. E animashon musikal, kiko nos por spera den kaya pa loke ta trata di animashon i e klousura? Nos típikonan, tur e ku a bisa tur e típikonan ku ta aktivo awor aki, Piacere, Pasabon, Santa Rosa, Tur e tipo nan e cuarteto alegre tur ta bay ta bay tey Norma Moron, Johnny Kleinmoedig nan tur lo bay ta presente riba diferente stage nan cu tin y e clausura lo bay ta na Brionplein Arnel y orkesta lo ta esun cu ta clausura e anochi pa pa nos e dia 2 di juli. Fiesta pa pueblo, pa pueblo completo. Fiesta total, fo'i trempan, ko'i come, ko'i bebe, arte, cos di cumpra. Informashon tin parti di nos kosnan kosecha natural, iAnimal ta bay tey, ta bay tin hendenan di Fundashon Alzheimer ku ta bay tey pa duna informashon, ta mende un kos krioyo krioyo ku ta bay ta.